A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei hnamv aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi se benx da'yietv dongh mbuo oix jiez gorn hoqc naaiv buonv da'nyeic Bide Sou. Hnangv naaic mbuo ndaangc oix hoqc Ging-Sou orqc, mbuo tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv, yaac bun mbuo dauh dauh zungv maaih qangx maaih ziangh hoc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, bun mbuo mv dungx piatv yietc zaang, bun mbuo mv dungx piatv yietc yiemc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh ganh dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Dorh ziqc mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh caux yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, norm coc yie mbuo yietc norm hnoi oix jiez gorn hoqc naaiv buonv da'nyeic Bide naaiv buonv sou. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh gengh hngongx haic, yie mbuo cong-mengh yaac mv gaux, weic zuqc Ziouv nyei waac se mv zeiz baamh mienh nyei waac. Yie mbuo kaux Singx Lingh tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo, tov Singx Lingh ganh dorh yie mbuo yiem naaiv yietc norm hnoi jiez gorn hoqc naaiv buonv sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, yaac tov Ziouv ganh njaaux yie mbuo dauh dauh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux zorqv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo hoqc naaiv buonv Ging-Sou, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc. Yie mbuo zorqv norm ziangh hoc caux mv buonv Ging-Sou fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo oix daaih mangc naaiv da'nyeic Bide, mbuo oix mangc taux jiez gorn waac. Simon Bide ganh fiev naaiv zeiv da'nyeic Bide fienx daaih. Mangc wuov da'nyeic Bide da'yietv zaang da'yietv yiemc. Maiv gunv hnangv haaix nor corc maaih mienh camv nyei hnamv daaih, maiv zeiz Bide fiev naaiv zeiv da'nyeic Bide. Hnangv ziex dauh dongh ninh mbuo maiv sienx gorngv, fiev ziex buonv siang-ngaengc waac daaih. Doctor W. G. Moorhead camv-hnyangx jiex daaih fiev buonv sou gorngv, beiv taux yietc zungv siang-ngaengc waac nyei buonv-buonv sou nor, dongh naaiv buonv da'nyeic Bide nyei fienx maaih zoqc jiex nyei zorng-zengx, dongh bun cing gorngv Bide ganh fiev daaih. Naaiv zoux bun ziex dauh njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng hnamv taux naaiv deix zorng-zengx. Mv baac taux ih zanc cingx daaih dingc yaac hiuv dingc aqv se dongh Bide ganh fiev naaiv zeiv da'nyeic Bide daaih. Mienh muoz aac, yie porv mengh Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie gorngv jiez gorn nyei waac nangv nyei hnangv. Se gorngv taux zinh hoz caux fiev fienx nyei mienh, caux jienv maaih ziex joux nzaeng nyei waac taux fiev siang-ngaengc nyei buonv-buonv sou. Yie zanc-zanc maiv gorngv taux naaiv, weic zuqc da'nyeic Bide se Tin-Hungh nyei waac. Yie ganh yaac buatc yiem fienx gu'nyuoz fai yiem ga'nyiec maengx maaih zorng-zengx camv haic, dongh fienx bun cing Bide fiev daaih nyei fienx. Mv baac yie ganh maiv oix mienh gorngv yie se maiv hiuv yietc deix fiev fienx nyei mienh nyei jauv-louc. Ih zanc tov mbuo lomh nzoih daaih mangc taux naaiv zeiv cuotv daaih nyei sic. Naaiv zeiv juix gan fienx mingh nyei da'nyeic Bide fienx, zuangx jiu-baang njunh yaac funx benx Tin-Hungh nyei waac daaih lauh haic aqv. Se yiem wuov hnyangx Giduc cuotv seix liuz 372 wuov norm hnyangx, yiem wuov Laa^li^o^sie Zingh nyei jiu-baang nyei domh wuic, Lomh nzoih caangh laangh daaih longc yaac funx Da'nyeic Bide benx yietc buonv Ging-Sou. Domh zuangx jiu-baang aengx maaih lomh nzoih gapv zunv yiem Kaa^tetv Zingh wuov 397 wuov norm hnyangx. Naaiv benx daauh nzunc dongh domh jiu-baang tengx dengv jienv Da'nyeic Bide se Tin-Hungh nyei waac. Jiex Lom ganh yaac laengz zipv Da'nyeic Bide yiem wuov buonv faan benx Laa^din waac, Vulgate. Wuov buonv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Mv baac faan benx Silie waac wuov buonv, Peshitta wuov buonv Ging-Sou, ninh mbuo maiv zipv yaac maiv funx Da'nyeic Bide yiem naaiv buonv Ging-Sou. Ziouc maiv maaih haaix nyungc eix leiz dorh Da'nyeic Bide daaih an jienv faan benx Silie waac, Titv^taa wuov buonv Ging-Sou. Daauh baan jiu-baang nyei yietc dauh mienh gox mienh, Yu^si^mbietc ninh, dorh Da'nyeic Bide an jienv, corc maaih dorngx maiv mengh gorngv haaix dauh fiev daaih nyei fienx nyei yietc buonv sou. Origen ninh funx Da'nyeic Bide benx Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Aa^lekv^saan^ndie wuov dauh Ki^men^ntv, ninh yaac zipv naaiv buonv Da'nyeic Bide benx yietc buonv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Ninh fiev porv mengh Da'nyeic Bide yiem ninh fiev nyei sou. Yu^ndaa wuov buonv Ging-Sou bangc Da'nyeic Bide fiev daaih. Naaiv bun cing fiev Yu^ndaa naaiv dauh Yu^ndaa, ninh za'gengh hiuv duqv aqv, Da'nyeic Bide se longx haic. Yiem wuov dauh baan jiu-baang fiev sou wuov zanc, ziex dauh fiev sou nyei mienh fiev gorngv taux Da'nyeic Bide naaiv buonv sou nyei waac. Liemh Aa^litv^tai, Justin, Maa^de, I^le^nietv, Ikc^ne^sietv caux Lomaa wuov dauh Kli^men^ntv, caux Maa^tin Lu^te yaac sienx gorngv se dongh Bide ganh fiev naaiv buonv Da'nyeic Bide daaih. Mv baac Kaa^win ninh corc maiv gaengh dingc hnyouv gorngv Bide fiev fai haaix dauh fiev. Mv baac ninh maiv nqemh Da'nyeic Bide. Mv baac I^latv^matv ninh gorngv maiv zeiz Bide fiev Da'nyeic Bide daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv naaiv buonv Da'nyeic Bide nyei zinh hoz. Mv baac mbuo maiv maaih ga'nyiec nyei sou zoux zorng-zengx, dongh dauh baav ninh mbuo weic haaix diuc nqemh yaac maiv sienx gorngv Bide ninh fiev naaiv buonv Da'nyeic Bide daaih. Mv baac yiem sou gu'nyuoz maaih zorng-zengx camv haic. Ziex norm dorngx dongh gorngv taux fiev fienx wuov dauh mienh nyei jauv-louc. Mbuo mangc Da'nyeic Bide da'1 zaang 13 yiemc, 14 yiemc, 16 taux 18 yiemc, caux da'3 zaang da'1 yiemc. Yie ganh nor funx dingc naaiv benx longx haic nyei zorng-zengx dongh tengx yie za'gengh dingc hnyouv gorngv se dongh Bide ganh fiev naaiv Da'nyeic Bide naaiv buonv sou aqv. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo daaih mangc taux fiev fienx nyei ziangh hoc. Da'nyeic Bide naaiv zeiv fienx Bide fiev 66 wuov norm hnyangx-daauh, se fiev liuz Da'yietv Bide daaih maiv gaengh lauh ndongc haaix. Se gorngv mbuo mangc Da'nyeic Bide da'3 zaang da'1 yiemc, caux fiev liuz maiv gaengh lauh, Bide ziouc zuqc daix daic mi'aqv. Mangc Da'nyeic Bide da'1 zaang 13 taux 14 yiemc. Mbuo aengx mangc taux domh hoc-dauh. Da'nyeic Bide se hnangv Bide fiev daaih gorngv leiz-hnyangx waac nyei yietc diuh nzung nor. Hnangv Da'nyeic Ti^mo^tai nor benx Baulo fiev gorngv leiz-hnyangx waac nyei nzung. Naaiv deix i buonv sou maaih ziex nyungc fih hnangv haic. Se Bide caux Baulo zungv donv jiu-baang taux guangc sienx fim mingh nor, mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc gamh nziex haic nyei sic, se maiv nangc lauh ninh mbuo nyei jiu-baang zungv oix buangh nyei sic, dongh mbuo ih zanc buangh jienv nyei sic aqv. Ih zanc maaih ndunh deix dien mouc ndongc yietc jieqv bu'juonh hnangv, mv baac manc-manc hlo daaih benx yietc norm hlo haic nyei domh nziaaux-jieqv. Bide cingx donv jiu-baang oix zuqc faix fim, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Baulo donv jiu-baang taux maaih sienx nyei mienh yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz njaaux jaav leiz. Baulo caux Bide ninh mbuo i dauh zungv a'hneiv haic gorngv taux ninh mbuo maiv lauh oix zuqc weic Giduc guangc maengc aqv. Mangc Da'nyeic Bide da'1 zaang 13 taux 14 yiemc, Da'nyeic Ti^mo^tai da'4 zaang da'6 taux da'8 yiemc. Baulo gorngv ninh hiuv ninh nyei ziangh hoc aengx maaih maiv lauh. Ninh oix zuqc leih naaiv baamh gen mingh aqv. Baulo gorngv, Yie ih zanc zuqc ciev ziec. Yie leih seix nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Yiem naaiv da'nyeic Bide meih yaac oix buatc Bide gorngv taux ninh oix zuqc hingh jiex nyei waac, weic zuqc ninh hiuv maiv lauh ninh oix zuqc daix daic aqv. Mienh muoz aac, ninh mbuo i dauh gong-zoh tengx jiu-baang an wuonv haic nyei gorn-ndoqv yiem wuov Ging-Sou. Naaiv benx yietc nyungc wuonv haic haih torngv duqv domh mbiungc-nziaaux, dongh buonc mbuo nyei sienx fim. Meih maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc weic haaix diuc win-wangv oix daanh yaac doix-dekc haic da'nyeic Bide gorngv, naaiv zeiv fienx maiv zeiz Bide fiev daaih yaac maiv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc naaiv buonv sou da'nyeic Bide se longx jiex nyei torngv-baaih, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo caux jiu-baang weic longc torngv win-wangv buonv daaih nyei forng-cang. Baulo nyei nqa'laai wuov zeiv fienx caux da'nyeic Bide maaih ziex norm dorngx fih hnangv haic. Sou gu'nyuoz yaac porv mengh daaih caux da'yietv Bide maiv fih hnangv yietc deix. Yiem naaiv da'nyeic Bide, Bide gorngv nyei jauv-louc caux yiem wuov da'yietv Bide za'gengh maiv fih hnangv aqv. Weic naaiv cingx caux Baulo fiev nyei i zeiv mingh bun Lomaa. Weic naaiv cingx caux Baulo fiev nyei i zeiv fienx mingh bun Lomaa jiu-baang caux fiev mingh bun Ti^mo^tai nqa'laai wuov zeiv fienx maiv fih hnangv aqv. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv da'nyeic Bide mbuo buatc jiu-baang mienh aav lamh deix guangc ninh mbuo nyei sienx fim aqv. Domh nziaaux-jieqv aav lamh taux aqv. Mbuo oix hnangv haaix nor mbenc jienv buangh naaiv deix domh mbiungc-nziaaux? Kungx maaih nduqc nyungc za'eix hnangv se oix zuqc hiuv Ging-Sou, maiv daan kungx sienx kaux Giduc hnangv, maiv daan kungx muangx Ziouv nyei waac hnangv, mv baac oix zuqc hiuv duqv Giduc longx nyei. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv Giduc longx jiex, maiv zeiz kungx hiuv deix baav Giduc nyei jauv-louc hnangv. Jiex daaih i ziex hnoi yie doqc buatc maaih deix fienx gorngv taux yietc dauh Meiv Guoqv nyei zunh doz mienh yiem wuov Yu^lopc ninh oix liepc norm jiu-baang mbuox heuc sienx Yesu mienh nyei jiu-baang. Ninh maiv longc Tin-Hungh nyei mbuox yaac maiv longc Giduc Yesu nyei mbuox. Naaiv se yietc dauh mienh zoux daaih maiv lamh longc jiex nyei sic aqv. Ninh oix liepc norm haaix nyungc zienh, haaix nyungc nyei mbuox ninh gunv liepc aqv. Mv baac ninh maiv maaih hnoi haih jiez gorn ceix maiv maaih Giduc Yesu wuov nyungc Giduc mienh faaux daaih aqv. Se gorngv mienh se sienx Yesu nyei mienh, meih zungv oix zuqc hiuv duqv Giduc Yesu. Naaiv maaih eix leiz se maiv zeiz hiuv Yesu nyei jauv-louc hnangv, mv baac za'gengh zieqv duqv yaac hiuv duqv Giduc longx haic. Naaiv za'gengh maiv fih hnangv yietc deix. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv za'gengh zien haic nyei. Se gorngv mbuo za'gengh benx Giduc nyei naamh nyouz, mbuo mv zeiz hiuv duqv Ziouv nyei jauv-louc hnangv. Mbuo mv zeiz hiuv duqv gorngv mingh leiz-baaix fai mingh baaux nzung, buoqc zaangc ceng Tin-Hungh fai fongc horc nyaanh hnangv. Mv baac mbuo ganh gorqv-zeic, mbuo ganh lengc jeiv nyei oix zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu dongh mbuo sienx wuov dauh. Se gorngv ih zanc mbuo corc mv gaengh hiuv duqv Giduc longx nor, mbuo gunv longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, longc hnyouv nyei tov Singx Lingh ganh dorh mbuo, njaaux mbuo, dorh mbuo haih mingh hiuv duqv Giduc longx. Mienh muoz aac, naaiv zeiv da'nyeic Bide fienx longc jienv jiex nyei jauv-louc se Giduc mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei leiz hnangv. Mv baac corc maaih dongh haih beu yaac goux jienv mbuo nyei sienx fim nyei jauv nyei, se dongh mbuo oix zuqc zieqv yaac hiuv duqv Giduc longx. Naaiv nyungc wuonh zaang yiem haaix? Hnangv haaix nor haih daaih taux mbuo? Bide oix mbuox mbuo hiuv, se kungx maaih nduqc diuh za'eix hnangv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Naaiv se dongh Bide oix gorngv jienv mingh nyei jauv-louc. Giduc mienh nyei maengc maaih ziex nyungc, gauh camv jiex mbuo cuotv seix daaih hnangv. Giduc mienh nyei lingh wuonh wuov bung maengc oix hlo jienv faaux, yaac maaih ziex nyungc duqv zorc jienv longx nyei siang daaih. Naaiv zeiv fienx nyei faaux-zeih yiem wuov Nqa'haav-laai wuov yiemc. Da'nyeic Bide da'3 zaang 18 yiemc gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh, yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Yie aav lamh nyei ziangh seix fu-sux Tin-Hungh. Yie zanc-zanc beiv jienv gorngv, yie maiv zeiz tengx mienh yungz gu'nguaaz wuov dauh ndie-sai. Yie se dongh zorc fu'jueiv nyei ndie-sai hnangv. Tengx yungz gu'nguaaz nyei ndie-sai se tengx ziex baeqv dauh fu'jueiv cuotv seix maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Yie ganh laengz zingh haic Tin-Hungh maaih ziex baeqv mienh muangx haiz Tin-Hungh nyei waac liuz sienx Ziouv. Mv baac za'gengh zien yie jiez gorn yiem wuov dienx taaih porv mengh Ging-Sou wuov zanc yie liepc dingc hnyouv, kungx oix porv mengh weic tengx Giduc mienh nyei sienx fim hlo henv daaih hnangv. Yie maiv zeiz zoux tengx yungz gu'nguaaz nyei ndie-sai, mv baac yie se zoux fu'jueiv hopv nyorx nyei ndie-sai. Dongh tengx bun siang-sienx nyei mienh duqv hopv lingh wuonh nyei nyorx se dongh Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac aqv. Nzunc baav yaac bun deix hnangv-ngaengc ninh mbuo nyanc. Haaix zanc Giduc mienh guangc sienx fim mingh nor, mbuo za'gengh aqc duqv haiz ziangh naaiv seix zaangc. Cuotv liuz meih za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac longx, yaac hiuv duqv Giduc Yesu. Naaiv se da'nyeic Bide naaiv buonv Ging-Sou nyei domh hoc-dauh. Da'nyeic Bide nyei domh hoc-dauh se yiem Bide longc porv mengh Ging-Sou nyei joux baav waac, dongh Bide longc yiem wuov da'yietv, da'nyeic Bide nyei waac. Daauh joux se jaaix haic. Yiem wuov da'yietv zaang Bide longc i nzunc. Bide se benx zorqv mbiauz mienh. Ninh nyei sin-sei se maaih qaqv, henv yaac hlo haic nyei mienh. Mv baac ih zanc yiem naaiv ninh gorngv taux jaaix haic nyei jauv. Naaiv se m'sieqv mienh longc gorngv nyei waac. Aengx maaih joux sienx fim, Bide yaac longc yiem naaiv buonv sou. Bide longc yiem naaiv da'yietv zaang da'nyeic nzunc. Mv baac yiem naaiv zeiv fienx dongh longc camv yaac buatc duqv mengh haic nyei se dongh hiuv fai wuonh zaang. Naaiv joux waac longc camv taux 16 nzunc. Nzutv zunv naaiv buonv sou nyei waac se yiem wuov nqa'haav-laai jiex wuov yiemc sou nyei waac aqv. Yiem wuov da'nyeic Bide da'3 zaang 18 yiemc gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se za'gengh zien nyei. Hiuv wuonh zaang nyei jauv maaih njaaux jaav leiz wuov jauv. Ninh mbuo njaaux taux wuonh zaang nyei jauv. Dongh ninh mbuo maaih nyei wuonh zaang se maiv maaih haaix dauh maaih, maiv maaih haaix dauh hiuv, weic zuqc hnangv bingx jienv nyei wuonh zaang nor. Ninh mbuo zoux nyei se hnangv maaih fangx, fai oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei hnangv naaiv hnangv wuov zoux ei jienv, fai ninh mbuo oix zuqc mbenc benx yietc nyungc leiz daaih zoux taux ziangx nyei wuonh zaang, dongh baamh mienh maiv haih zoux daaih nyei sic. Hnangv deix bangc mienv zoux nyei gong nor, se meih ganh oix zuqc hoqc fai bun ninh mbuo longc meih nyei sin zoux cingx haih duqv daaih nyei wuonh zaang. Bide gorngv zien-zien longx jiex nyei wuonh zaang se meih oix zuqc hiuv duqv Giduc Yesu. Mienh muoz, ih zanc mbuo oix daaih mangc taux da'nyeic Bide nyei qorng. Da'yietv, Giduc mienh duqv Tin-Hungh nyei en camv ziouc tengx mbuo gauh sienx duqv dingc. Da'1 zaang da'1 taux 14 yiemc. Tin-Hungh caux Giduc Yesu nyei dunh yunh haic cong-mengh, benx Giduc mienh dorh daaih longc ceix Giduc mienh benx kuv fienx nyei maengc nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic, Ging-Sou nyei hatc maaz se yiem wuov Tin-Hungh laengz nyei nyungc-nyungc cuotv daaih doix-diuc nzengc mi'aqv. Da'1 zaang 15 taux 21 yiemc. Giduc mienh oix zuqc hnangv norm dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx. Da'faam, njaaux jaav leiz nyei mienh dorh mienh guangc sienx fim nyei jauv daaih. Da'nyeic zaang, jiu-baang oix zuqc mbungh yaac faix fim njaaux jaav leiz nyei mienh, caux douc Tin-Hungh nyei waac wuov nyungc jaav nyei mienh. Da'feix, sienx yaac zuov jienv Giduc aengx nzuonx wuov nyungc eix leiz se benx zuqc seix mbuo guangc sienx fim. Da'faam zaang da'yietv taux da'feix yiemc. Da'hmz, Tin-Hungh weic baamh gen nyei domh za'eix. Da'faam zaang da'hmz taux 13 yiemc. Yietc, loz-hnoi nyei lungh ndiev. Da'faam zaang da'hmz taux da'luoqc yiemc. I, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Da'faam zaang da'cietv taux 12 yiemc. Buo, nqa'haav hingv nyei lungh ndiev. Da'faam zaang 13 yiemc. Da'luoqc, weic donv Giduc mienh nyei waac. Da'faam zaang 14 taux 18 yiemc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh za'eix nor, naaiv tengx mbuo haih longc qaqv borngz jienv, tengx mbuo sienx wuonv hlo jienv faaux taux hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu longx. Mbuo daaih mangc da'nyeic Bide da'yietv zaang. Yiem wuov jiez gorn fienx nyei waac yie gorngv taux, naaiv zeiv nzueic haic nyei fienx se benx Bide gong-zoh gorngv leiz-hiaang nyei nzung. Naaiv se ndaangc ninh oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic, ninh gorngv nqa'haav laai bun mbuo Giduc mienh nyei waac. Bide jaa-ndaangc donv mbuo faix fim taux guangc sienx fim nyei jauv, caux jienv njaaux jaav leiz nyei mienh. Bide yaac oix mbuox sienx nyei jiu-baang mienh oix zuqc sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz, weic haih tengx beu yaac tengx daanh jienv oix buonc daaih nyei domh nziaaux-jieqv. Yiem da'yietv zaang yiem gorn wuov da'yietv taux 14 yiemc, mbuo buatc gorngv taux hiuv duqv Tin-Hungh caux hiuv duqv Giduc Yesu longx. Naaiv benx longx haic nyei gorn-ndoqv ceix Giduc mienh nyei maengc. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo daaih mangc taux Giduc mienh duqv Tin-Hungh nyei en camv ziouc tengx mbuo gauh sienx duqv dingc. Yiem da'yietv zaang da'yietv taux 14 yiemc. Mv baac ih zanc mbuo oix mangc taux da'nyeic Bide da'yietv zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou gorngv, Yie, Simon Bide, zoux Yesu Giduc nyei bou, yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh, caux Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Mienh muoz aac, Bide jiez gorn fiev da'nyeic Bide naaiv zeiv fienx longc Simon Bide naaiv norm mbuox. Mv baac yiem wuov da'yietv buonv Bide Sou, Bide kungx longc Bide wuov norm mbuox hnangv. Simon naaiv norm mbuox se ninh cuotv seix domh mienh tengx ninh cuotv daaih nyei mbuox. Bide maaih eix leiz gorngv la'bieiv, se dongh Ziouv Yesu tengx ninh cuotv daaih nyei mbuox. Yiem naaiv da'nyeic Bide naaiv i norm mbuox ninh zungv fiev jienv naaiv. Simon se mau haic wuov dauh m'jangc dorn, caux Bide maaih qaqv nyei m'jangc dorn. Maiv maaih qaqv nyei m'jangc dorn caux maaih qaqv henv nyei m'jangc dorn. Yiem naaiv da'nyeic Bide, Bide fiev fienx nyei ziangh hoc bun cing ninh benx naaiv deix i nyungc mienh. Naaiv tengx mbuo gengh haih dingc hnyouv gorngv ninh se wuonv haic nyei m'jangc dorn, caux ninh se mau yaac zuqc weic Giduc ding daic wuov dauh m'jangc dorn. Yiem naaiv Ging-Sou fiev gorngv, Simon Bide zoux Yesu nyei bou yaac zoux gong-zoh. Bou naaiv joux waac maaih eix leiz se a'hneiv fai buangv hnyouv zoux bou. Bide maiv gorngv ninh se yietc dauh mienh gox yaac zoux hlo yiem jiu-baang. Mv baac Bide gorngv taux ninh ganh se a'hneiv zoux Giduc nyei bou, caux zoux yietc dauh Giduc nyei gong-zoh. Ninh maaih nyei hatc maaz se yiem naaiv aqv. Samx mangc longx nor, Bide maiv gorngv kungx ninh ganh nduqc dauh zoux Giduc nyei gong-zoh hnangv. Bide gorngv maaih camv dauh nyei gong-zoh, mv baac ninh se zoux yietc dauh gong-zoh. Ging-Sou aengx gorngv, caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Peix fuc haic yiem naaiv Bide longc sienx fim naaiv joux waac. Yie hnamv daaih Bide gorngv kaux zien leiz, dongh mbuo heuc kuv fienx. Hnangv Bide oix gorngv mbuox mbuo, meih duqv liuz aqv, se yiem meih ganh oix weic kuv fienx hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz aac, maaih yiemc mienh ninh mbuo sienx ei nzengc Calvin sienx nyei waac. Yie heuc naaiv jauv mienh gorngv Calvinist. Ninh mbuo gorngv, meih duqv Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih ndaangc, meih cingx duqv njoux. Yaac gorngv, se Tin-Hungh ceix sienx fim bun meih liuz, meih cingx daaih haih sienx. Naaiv deix jauv yie ganh zipv deix baav nyei, mv baac yie corc oix dengv jienv Ging-Sou gorngv duqv mengh haic nyei waac gorngv taux dauh baav maiv haih daaih sienx kaux Giduc nyei mienh. Mangc wuov 2 Ko^lin^to 3 zaang 15 taux 16 yiemc. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc Mose nyei leiz-latc, se hnangv wuov kuaaiv ndie corc buang jienv hnyouv nor. Mv baac haaix dauh fin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. Dongh gorngv taux mv baac haaix dauh fin daaih lorz Ziouv, wuov zanc wuov dauh za'gengh oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh ndaangc. Wuov kuaaiv ndie cingx zuqc zorqv nqoi mi'aqv. Se gorngv ih hnoi meih corc maiv gaengh sienx, meih maiv haih gorngv, weic zuqc gorn-baengx zoux bun yie maiv gaengh haih dingc hnyouv sienx. Gengh zien se weic meih nyei zuiz zoux bun meih maiv haih dingc hnyouv sienx. Haaix dauh fin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc tengx koi nqoi buang hmien wuov kuaaiv ndie. Maiv gunv haaix zanc meih mbenc jienv nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv yaac mbenc jienv tengx meih aqv. Tin-Hungh za'gengh oix njoux meih. Tin-Hungh nyei za'eix se maiv oix bun haaix dauh baamh mienh zuqc mietc. Ih hnoi se haaix dauh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih nduqc nyungc hnangv dongh Tin-Hungh oix bun meih zoux duqv se sienx kaux. Tin-Hungh zungv maiv heuc meih oix zuqc fioux ganh cing-nzengc ndaangc cingx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih za'gengh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix tengx nzaaux nzengc meih. Ging-Sou gorngv caux mbuo juangc dongh nyungc jaax nyei doz sienx nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor duqv daaih? Kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc. Haaix zanc mbuo daaih sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh ziouc bun mbuo jaa caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Mbuo maiv nangc ndaix jiex mienh. Mbuo maiv hnangv daix jiex mienh nyei zuiz-mienh, duqv guangc liuz zuiz ziouc bungx nqoi nyei mienh. Mbuo yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv caux Giduc juangc Ziouv, yaac duqv Tin-Hungh funx mbuo se benx ninh hnamv haic nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Tov Ziouv ganh longc ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo yaac ceix mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en njiec taux yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Tov Ziouv caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。